Smartfon przychodzi do nas w białym opakowaniu, na którym widoczne jest logo marki oraz model. W środku widzimy sam telefon, papierologię oraz kluczyk do tacki SIM. Dalej mamy ładowarkę z kablem oraz tutaj miłe zaskoczenie, przy budżetowej marce mamy w zestawie słuchawki. Sam telefon po wyjęciu z pudełka daje pierwsze wrażenie droższego niż jest. Na przodzie mamy szkło Gorilla Glass, na które warto nakleić szkło albo folię, a tył to matowy metal. Lewa strona to kolejne miłe zaskoczenie, ponieważ mamy tutaj suwak do przechodzenia w tryb nie przeszkadzać, jak w iPhone'ach. Pod nim jest wejście na dwie karty nano lub kartę SIM i kartę pamięci. Prawa strona to przyciski głośności, które są dobrze spasowane. Na górnej części mamy wejście na słuchawki, a także drugi mikrofon. Natomiast spód skrywa przed nami stare już wejście na micro USB, grill głośnika oraz grill maskujący mikrofon. Cała bryła jest dobrze spasowana, a telefon jest cienki. Na tyle znajdziemy troszkę wystające oczko aparatu z diodą doświetlającą pod nim, a także znajdziemy czytnik linii papilarnych. Może nie idealnie szybki jak we flagowcach, ale podobno z każdym odblokowaniem ma to robić szybciej i sprawniej, ucząc się i zapamiętując, jak odblokowujemy telefon. Ekran ma przekątną 5 cali i wyświetla obraz w jakości HD. Mamy tutaj poniżej 300 pikseli na cal w jakości IPS LCD. Kąty widzenia są dobre, tak samo i wyświetlane kolory. Nie robi tutaj nic jakiegoś super wrażenia, jednak uważam, że w tej cenie to i tak jest na plus. Klawisze pod ekranem nie są podświetlane. Smartfon napędza 8-rdzeniowy procesor MediaTek Helio P10 i właśnie głównie przez ten procesor zależało mi na testach tego telefonu. Dawno po prostu nie testowałem nic na MediaTeku i w sumie po miesiącu testów nie działał on jakoś źle. Nefos, podstawowa aplikacja, otwierał dosyć sprawnie i nie było dłuższych przycięć, co kiedyś często występowało w tych procesorach. Od biedy można pograć na nim nawet w jakieś gierki. Dopiero mocno zasobożerne aplikacje mogą wywołać na nim zwolnienie animacji. Android, który tutaj dostajemy, jest lekko zmodyfikowany. Mamy nakładkę NFUI, ale bez problemu możemy sobie wgrać Nova Launcher, czy co tam chcemy innego. Nakładka niewiele zmienia, głównie są to zmiany graficzne. Mamy opcję motywów. Smartfon jest wyposażony w 2 GB RAM z 16 GB pamięci lub tak jak w moim egzemplarzu 3x32 GB. Nad aparatem nie będę się dużo rozwodził, no jest po prostu dobry. Z tyłu 13 megapikseli z przysłoną 2.0 i podwójną diodą doświetlającą. Zdjęcia w dzień robi całkiem ładne, nocą wiadomo, jakość spada. Kamerka z przodu 5 megapikseli z przysłoną 2.4 selfie pozwoli zrobić, jednak wiadomo, nikt w tym przedziale cenowym nie wymaga od telefonu zbyt dużo. Filmy nagramy w Full HD, ale tutaj nie możemy nastawić się już na zbyt wiele. Raczej nie skleimy z nich żadnego filmika z wakacji. W kwestii audio głośnik wbudowany w telefon mógłby być trochę głośniejszy, ale moim zdaniem większości osób i tak on będzie odpowiadał. Tak samo ze słuchawkami, które mamy w zestawie. Nie powinny nikogo rozczarować. Bateria w telefonie ma 2250 mAh i dzięki dobrej optymalizacji starcza na ponad 5 godzin na włączonym ekranie przy LTE. Bez problemu posłuży nam nawet przez 2 dni mniejszego zużycia i tutaj właśnie warto zwrócić uwagę, że smartfon działa z B20 LTE. GPS działa poprawnie. Podsumowując, smartfon dostałem na testy od firmy TP-Link. Kanał się rozrasta dzięki Wam, więc staram się zdobywać jakieś telefony niż tylko te, które kupuję dla siebie z Chin. Dajcie znać, czy podobają Wam się takie recenzje. Przechodząc do telefonu za niecałe 500 zł możemy dostać budżetowca, który patrząc tylko na polski rynek i polskie ceny jest atrakcyjnym wyborem. I nie mówię tego tylko dlatego, że dostałem go na testy i chciałbym kolejny model, ale naprawdę nie spodziewałem się, że ten telefon może być tak dobrze wykonany i całkiem sprawnie działać. Procesor MediaTek daje radę i zastanawiam się nad jakimś innym smartfonem, żeby sprawdzić kolejną generację procesorów MTK. Jeżeli chcecie dobrze wykonany telefon do 500 zł, który będzie spełniał podstawowe zadania, to Nefos X1 powinien być dobrym wyborem. Na dzisiaj to tyle. Standardowo proszę o łapkę i zostawienie subskrypcji, jeżeli Ci się podobało. Jeżeli nie, to napisz w komentarzu, co jest nie tak i zapraszam do następnego materiału.